Баштан сәлем достарсына бергә бүген Чахан кизәп бүген видеом ставь зер. Мен Макс дигән достыма бүген мен пранк булам. Ул каз видеомны җитте. Мен соң каз видеомны үтермәтен булам бүгенге. Тик пранк дигән булам. Каз мен оны үшін бастар. Не видим сиз ва, ул каз видеомны сәлем сәлемсә қақ деген білмеймін. Каз мен оны оған тұрғаман ғой. 4 минут. Қойын башқасын ішіп қойып тұрмын. Мынандай жоқ қой сен. Мына бір емес пе енді? Ана о. Наш олай. Қазір мен енді оны мен оны тапаға болайын. Тапа. 18. Макс. Келді мен, мен қасым. Мен жіптін ау, мен Макс сен жарам. Орамыз. Қайсы. Әскелет жарайым. Қазмен... Қайсы ел мен? Қазмен өзім қолға бар. Бір мұптың затына болайш. Ол күттер қиналсын. Болды. Әкейм, қайсы! Жоқ бол! Қайсы әкенің баласы біле? Мынаның дейін вижиманың өтірмейтін бала ғой. Сенде ол кетіп жатыр аспанда. Қазір құлайды. Бір, екі, үш. Опа, құлады, өлді. Йоп, жүгідік. Кінәрсең бәрі құлайшы. Кінәрсең бәрі шашылып кетті. Кәне ол? Қайдан туылды ол? Қайдан туылды ол? Қайсы біле? Е, тачы әкенің өзі. Аз өлтіріп соғалам, соғалайын, кім болса да біле. Сука. Нан кім алған іш? Йомайо. Тағы өлем өме. Соғалайын, соғалайын. Өлтірсем болды. Болды, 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 болды. Қайқ бұтты болын енді. Қайқ бұттан туылды жа? Өлтірім әзіне. Соғалайын, соғалайын. Я, қайсы әкең өзі? Қамиятырын алар, наңызынан көреді. А, болды кетік қатты, қазынан көтерісін де. Алын. Бұрызырып жолған шығар ол жылы. Бір көтіп жолған жылы. Оралмай қалды. Е, қайсы? Шығы бер қарай, паразан бар ма? Е, паразан бар ма? Газын соғайын, не ұмайын? Е, қайсы? Қазы-қазыңен басы алмасып, әкәт кейіп алын. Мен әрі жүрген саттың рухымын деп, қайрабын рухымын. Тоны алыш кәз. Болды ол. Мизат. Бергілі. Бергілі. Қашны! Бөлі! Юпты! Бергілі! Чозаны, ойлы! Қашны! Ен оны затына қой! Мен қарауырының рухыман, бергі! Қоше! Бергі деме! Су дейред! Ах! Ах! Көтін қыс! Көтін қыс! Болды, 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 болды! Өлтірем әз, қар! Ойбай! Кетті! Еде! Қашны! Мен үшін біздің серверге! Сен серверге емес болсын, кет бар! Бөлі! Бергі деме! Айрам әзе, қой. Мисан кетті өйттім. Қақты, қақты. Кінәсе мен тартылайыш. Ел, паразан бар ма, ел. Кәзмен. Кемшесен кәзмен. Ел, паразан бар ма. Кентір, мен оны өзім тұпыл қолайыш кәз. Йо, не. Құты алмай қалдың қон. Йоп, дегедік. Макс. Өтілі. Ел. Болды, давай, ке. Үбі, үбі. Кетті ғой. Мен хіребірінің рухымын, петаны қау. Ах, ах, құрма, арма, арма. Кетем, кетем, кетем. Тек тиме, тек, только тиме, только. Саған қаз бір аттың өшін берем, сен соны жөн керексің, түсінің бе? Түсінің мен жоқ боламын. Шошқан кім ба?
Şuşkanın göğsü men zombinin göğsünü yemem kerek. Quana quana deyim aka. Sihirlanma bilmiş mi? Ani anan jeğim kerek tez bol. Biyaqtamın. Kaçtın kimge? Растам сен қадығына. Тежен ана. Ана теже. Бір кіне санем. Бір. Жалма. Ау, жалма. Бірге. Братан, бұл қасын мені. Қарач, мен кейді алға қасын. Кәс кейім кейу алайын. Жақпы еді кейді. Үнді ішен енді, қаз мен қайрыбының рухымын деп көзім аппақ мен қазірлікке. Уақытынша мен андай рұқсат тағып алған болатынмын. Қазір мен ашып алайын. Көзім алдында затқа айлайын. Короче. Е, бергіле. Тұр жерде. Сен қимылдамай тұр. Қазір мен сүт ішем. Артыңда. Міне, артыңа қара. Ой, шеше. Қашна. Ойбай. Мен қарабардың рухыман. Мен хәрәбірінің рухымын, сен хәрәбірінің өзінің өлтіргелікке қысатланасың. Йо, сен кімсің өзі, йо, майо? Мен хәрәбірінің рухымын. Кеш кімнің рухы болсаң да, йо? Ен жатты. Ашып, братан болып, братан темеш. Бергіле. Кемен ұлсың? Эй, аяғым. Берге. Ашып, братан болып, братан. Мен қазір саған 4-5 хайуан жіберемін мобтарды. Сен сонымен қырылуың керек. Ома, қару берді ме? Мә. Оны мен. Мә, берге мә. Тұр. Сонымен төбелесуің керек. Кел, жұманияға қой. Креатив бар ма сен? Е, мен, сен менімен төбелеспейсің. Креатив бар ма? Мен төбелесуің керек міне. Қаразан бар ма? Мен төбелес давай. Оны дұрыс қару ғой. Болты ес қазір өлесің. Ау, жарым жаным қалды ғой ол. Жан. Мен бұр өлтір жүрдіш. Ау, дұрыс қару өлсе. Қазір мен өзім... Бұл пака вижн мәнесін істей берсін. Қазір мен өзім пиақ бөттен тұпағымасам, өлі сұрыс көріп кетті. Болды, кетіп қалды, ана. Призерін кетіп қалды. Просто сол мен енді кетіп қалды деп отыр едім ғой. Қазір мен өзіме жаңа оны тұпағы алайыншы. Осы үйде отыра алмаймын, болды. Енді қалды, енді қалды, шығып қалмаймын. Ойбай! Е, мына қайсысы нәрсе аман, жатма. Е, бала. Зат, сен мені қашанда ойладың ба? Мен хәрәбірінің рухымын. Түсіндің бе? Братан, братан. Қазір мен саған жаңа 4-5 хайуан жіберемін, сонымен төбелесуің керек. Түсіндің бе? Қару берсе алмас неден. Мынаны мен пастаға қосып тұрсың ғой, мынау. Е, братан, қойшы. Жат дедің? Е, сат, братан, қойшы, братан, ұйсай. Сен қазір сен наламен төбелесуің керек, түсіндің бе? Бергеле. Қару беру дұрыстап. Сен қазір сен бүгін наламен төбелес кетті әне. Емай, мынау жат. Мә. Саған ұқсайды екен не болса да. Ей. Е, братан, ойын ғой. Ой, бұрыр ғой өлтірем ғой, братан. Бұрыр өлтірем дейсің ғой. Ә? Өзің өлтіріп берем ғой. Мә, мә, берге. Басын. Мән, алма. Жет. Мә, ал, сон. Бұл тез. Амен, айы керек ама. Дейш. Аши. Еш. Болды ғой, түбілес. Қырын. Қырын көсіларым. Не, тұра алмай қалдым, бір орында, ой. Жаттан бір қолмен өлтіреді. Енді ат шық қой мәне. Бір қолмен өлтіреді кенсіне, еман. Е? Ең ол, қақтас кәсіне? Қаз мен оның бәқ баттың көпсіне тұп қалмасын, бәқ батты қай... Бәқ батты мұттатым көйіп кетті. Әміне. Е, короче, ол түм болып кетті. А, түнде, түнде қорқыншылыға дей, еман. Ё-ма-ё, ұйықтаймай, анақта клипер жарды. Ё-ма-ё, клипер. Жарым өлі олай шықты. Ах, кайф еттім. Ай, білен, бұл мен алды. Спасты сетті айсың ғой, шөрмесім, нау кәз. Бешері бұл қорқып қалар.
Yumay bol bana kaşıklama ya. Aşırı yok. Uy vay. Çok kıttım o yumay. Tüsme göre de ona öyle bulgum ben. Şatıvalın içine de kötü yıkta olmasam azam. Uy vay. Yıkta o iyi. Kıttı yakın. Yıkta olan işi bak anak ciğerim. Bitire. Uy be atlisi. Ey işten kalktın geldin. Ben hayvanın ruhken bilmedim de. Oy sen kala geldin mi yakma? Yok dike de. Ol bratan koyalış bu odayı. Bas da ortacağız oyunmaya. Kız kız. Ben bir durga balayın kız koyma. Bratan bu odayı şun öldürecek anasın var. Öldürecektim. Bratan koyalış bu odayı. Normal patsan kalsak kısım da. Sümürlük. Zat dedik. Bize bize. Братан, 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 братан. Кирнан ишине. Кир. Ой, бай. Кир демишине. Тактасын. Минде ушал сизи. Каш, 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 каш. Бос. Бос актында бос. Сен актынан урба. Каратын. Зат дедиңе? Иса, иса та. Кирнан, кирнан ишине дейме? Кирмейме? Мэ. Берге деме. На блокты ал тез берге. Бош же дим каз касин өлтүрсөм сүрө турган убактында. Бохун тизге мен касым. Де сеңе братан болду го братан. Раусун өлтүргөн көзүм. Сен өлтүргөн көзүм. Мен ал давай. Яш өзүм аласың. Кирнан кишине. Не, не. Кирдегенин киртес. Бо. Итебемиш. Кирсай. Ах, ушун на не умой. Аган. Давай, короче. Йоу, аксай. Мен саган бир Кажется, бар ғой, саған бар ғой. Қазір сұмдыққа бір салам түсіндің бе? Кажется, содан бар ғой, бедірдің ішіне сен қашып кетуіңе болады. Егер содан қаша алмай қалсаң бар ғой, ә? Ей. Айта бер. Сен мен ізіңе қалмайтын боламын, түсіндің ғой? Қазір мен сұмдықтың ішіне бір салам ан. Қалай шығамын? Асты блок. Қалдым, қара, бода, сұмдықты қара. Заттың ма егі бар екен? Ат. Үйрететін зат жазы ше, мал. Зат дедің? Содан шығып кетуің керек қайтып болса да. Давай. Бол тез. Би. Шығамай қалдың ба? О, мал. Бұл кетің ғой. Болады, балам. Сізіне қамайсың ғой. Ааа! Еді қамаймаң ғой. Түм, мәс салым, түсінің бе? Мен жоямын сөйтіп қорқатын балаға сөйтіп айтатын едім бірген қашты берге дейме о болды ғой енді сөзіңде тұрмайсың шақтыға кел мына кішіне мына бейқа кел мына думан шақтыға жаты иса иса мен хайуан рух екенін білмедің бе иә білдім мен негізі бижамана жеппін просто мен рух мына кейін сенің қолыңа баттайды бірақ мен саған батады ғой ей болды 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 Кирнан кишине берге. Кир бияка. Жүрөң артында болсун. Жан какты деп жан бир. Жан бир жерде бир сакты көрүп өрдүм. Бала го ши алмай, үзүнө каман деген катта ёк. Кирсон кишине. Давай. Берге. Кичер алса сактан сакмак кишинен кишине. Мен асма кедеп. Ава түссөн кишин. Тагы бир сынап ба, өлүп калдым бирген. Тастып болгойм ба? А? Э, сүмүрүк. Балака көп ойнама дейм, Сен ким эдиң сонча? Кара бирин. Кара бирин. Ава. Деттин жа? Есет, есет. Ау. Шалыс жесірдім, брат. Болса да, қалам, қалмайын дегені ғой. Сен ашып бар вижиманың көте бер, мен кәпір жегі барып келейін. Қаз көрім сол, қаз мен өзіме мен не бедемсі шу алайын да, сөйтіп тұрып көрек ол. Қаз не ала көрекен, кетпеді ғой, анау мұнауымын. Қазығыз.
Қаз мен барып көрейін, ол қаз не қылды екен? Үй, мынаған біреуіне тисем өлтіретін шығар ба? Қаяққа жүріпті ол өзі? Оп көрейін ба? Қаш! Бәрі басады ғой. Қаяққа тана біреу? Айо. Йоп, тігіді. Қаз ол қаяқтан тірледі, е? Қатып қалды ғой. Қаяққа жүріпті ол өзі? Біле толмай қалды мынан. Жанымызда қаяқ, жан қаяқтан туылмады ба? Яқ. Балла қойш, сайып алып кеттім. Қазмені жастым ал. Қазмені ой! Аяғым! Ей, Макс. Макс беріңіз, Макс, Макс, Макс. Қазмен бар ғой? Бір жеге мен бір атты жазамын қарасын. Мен қалып қайра бірейін. Қазмен бір атты жазамын, сен соң оқуың керек, түсіндің бе? Кәр чат қазам чатқа чат. Чат. Кәс қойып тұр. Жаза бер. Бисмиллик. Естіш. Ойнайды Мұрат. Жаздым. Чақ. Тұрған. Есемен. Достымды. Қылып өлтірдің ба, я? Е, мал мен ғо. Жахангер. Ба? Жахангер дейді мен ғо. Есем. Мал менмін. Міне, қарашыш. Креативқа ғой, креативқа ғой. Креативқа ғой. Мал мен ғой. Өлтіреме, белгілі. Е, қаш, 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 қаш. Өлтіреме. Бағандан деп сізге кіргізіп көріп белгілі. Қаш. Қаш дейм. Өлтіреме. Ләмі, видео түсіріп едіңіз ордаңыз. Бүгінгіден шыққанбыз, лайк басып жіберіңіз. Мынау мына бір жылланып кетті маған қарап енді биге ұсталсам өлтіремін ұсталсам түбі ұсталмайсың ордан біле қорқақ үшінмен рас деп ойласам мен ғой е неме жыланып е неме жыланып е үйден ұнғызамын бір күн бірақ қойып тұр қойып берге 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 қасыма ке ойбай е қасыма келсе сен бір адам мен екі адам иә бірақ анау кім мал жаңа мына жерде біреу тұрды ғой тап жаңа біреу мына жерде тұрды ғой ей ойнамашы мен ғой хереннің рухы болып саған пранк анау стив е қойты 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 екі стив е біреу хероина қағасын е мынау кім ғой мен ойламайсыңшы креативтесің мен де креативке кіргіз қойып тұр қойып тұр қойып тұр қойып тұр нанана мына кім онда неробрин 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 е менің қосымда ғой мал ена хрері мен гемодың жүріп тастады е қаш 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 қарамай болды сен Қыры бірін жүтті ұяқта қаш. Қаш. Ай қаш. Қаш алмай қалдым ұйымай. Қаш. Тоза. Қыры бірін жүтті. Ай мал өлтірмей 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 болды болды болды. Мал. Мен бұры өлтіріп кетті тұрған жерде. Жүрі тұр, сөйде тұр, сөйде тұр. Мал кім болу мүмкін е? Бүгін көйден жаққамыса лайк басың.